Kui kohal selgub, et need on kannatanud, siis jääb, võtame veel. Ma ei saa palju hoiti. Ma ei võta siin veel. Okei. Okay. Teeme siis kõigepealt veest, jah? Teeme kõigepealt veest. Jah. Okei. Okay. Kõigepealt teeme siis veest üldse. Sobib sulle must, jah? Jah, jätab seda rahul, näeb parve. Kui hakkad tundma, et pedali peal koormas, siis keera veel põhja poole. Okei. Okei, arvan tuleb ukse peana. Järn on ukse peal, võid veel tahab poole liikuda. Okay, näed neid ujuvad ilusti musti? Jaa, ma olen täpselt kella kolme. Okei. Okay. No selge, nii. Tõstan Järno. Jaa, Järno. Nii. Liigub praegu. Hakkab vaikselt alla poole liikuma. Ja võime liikuda kohe paremal juba praegu, sest me oleme suhteliselt kõrgel. Või kaugel nende, jah? Kuskil 5 meetrit, 4 meetrit, 3 meetrit rahulikumalt, 2, 1, ja said parve. Või said, jah? On juures. Jah, on juures. Hoia, hoia. Hoia. Kõrgus on 90. Jarno veel ühendab seal veel muidu praegu. Ja tagasi ka, liigume tagasi. Absoluut. Ma vaatasin, et hoidsid kätt, hoidsid ees. Ma hoidsin kätt ees, kopsi, siis natuke enne midagi. Aga ma üldse seda Tarmat ei näinud. Kui ta mulle... Ma paar korda näinud. Ta jälgib. Jah, aga kui tema peaks mulle mingisugust tahtma midagi öelda. Polikon jälle. Ja. Polikon, kus on? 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 Kus on?
Vintsi operaatori töö on just kõige olulisem siis, kui toimub mingi päästeoperatsioon või treening. Et siis tema on põhimõtteliselt nagu kopteri juht. Et ta juhendab helikopteri kaptenit vintsimise aeg ja kuna piloodid ise sel hetkel eriti midagi ei näe, siis vintsi operaator on see, kes kogu aeg räägib piloodile, et mis seal all toimub ja kuhu poole tuleb kopterit liigutada. See on hädaolukordasi, siin on selline nupp, kus siis vintsi operaator saab tegelikult püropadruniga selle trossi läbi lõigata. Ja kui see ka ei toimi, siis on tal veel sellised tangid, millega ta saab selle trossi läbi lõigata. No, see on juhuks, kui see tross peaks jääma näiteks laeval kuskil reelingu külge niimoodi kinni, et see on kopterile ohtlik, siis tuleb see tross läbi lõigata. Muidugi, kui päästjad seal otsas ei ole. Kuigi see ja võib mõni olukord olla, kus päästja on ka otsas. Veekohal näiteks. Sest kui kopter peab mingi hädamaandumise tegema vette ja päästja on trossi otsas, siis ta lõikab ennem selle läbi, siis kukud vettena. Täna on veel plaanis üks lend suure reisilaeva peale ja teha seal üks selline vintsimine ja ei tea, muidu. Selle lõpusel pidid vist siin Soome poole pealt ja Venemaad erinevad üksused osa võtma.
ma olen 35 aastane praegult. Sellel aastal saan 36. Ja järgmised 5 aastat võib kindlasti vabalt veel teha, sest meil ongi kaks päästjat on siin üle 40 vanuses. Et kui füüsiline vorm lubab, siis ei ole mingit probleemi. Ütleme, päästja ei saa enam päästjana töötada, siis võib päästja koolitada Vintsi operaatoriks, et kes hakkab siis omakorda päästjaid Vintsiga laevale või vette laskuma. Et samas on see suht loogiline töö jätka, et kes siis veel teab paremini kui ütleme Vintsi operaator, kes on ka ise olnud seal trossi otsas ja oskab teha neid asju, mida talt oodatakse. Siin saab siis mööduvaid lennukeid jälgida ja abikaas on selle lennuki piloot. Ma ei tea nüüd, kas ta tuli eelmisega tuli või sellega nüüd läheb. Ta vist tuli selle eelmisega.